7 tarik, salsnigipa chingni hunger strike ong·aha. Dakgimin da·alni gisepo chingko ia district administration-ni gita, ia state government-ni gita, chingko ia West Garo Hills DC chingko grongna re·baaha. Da·o ia chingni DC baksa grongo chinga golpoarangniko dakaha. Dakgimin chingko da·al hunger strike-ko bia dontongkana bia aganengachim, indiba chinga chingni A·chikrangni ku·rangni gita, ku·rangni nangnikani gita mo. Una gita chinga chingni Chief Minister-ko an·tang re·baemingna ching baksa golpoaniko chinga nangnikenga. Iani gisepon chinga je je issue-rangni bidingo mo, mai maini gimin chingara iarangko dakengachim, uarangko chinga DC baksa discuss ka·aha, aro agan talatanikoba dakaha. Iani gisepo DC chingna iko agana, ia chinga je je kattako aganachim, je je neng·nikanirangko chinga man·engachim. Iarangko bia CM-na, chingni respected CM-na bia message convey ka·gen inemina agana. Dakgimin da·ode CM on·sia busy ong·a ineba aganenga bia. Dakgimin somoi naljoko bia chingko golponarang, ching baksa golponarang bia re·bagen inerangba aganenga. Chingna DC-de CM-ni re·bana skang sakgipin MLA-rangko watatgen inede aganja, indiba chingasa agana, chingni nangnikaniko. Chingko da·onaba chingni MDC-rangba mo, da·alde indiba rasong gnangde, ia Turani MDC Ada Bernard N Marakde bia grongeaha. Indiba bini agre darang MDC-rangba ba darang local MLA-rangba, darangba chingko gronge dongkuja. Aro da·o haida mikkangchiba grongama grongja, chinga agana man·ja. Indiba haida chingni ku·rangkon knakujengama, ma chingni issue-kon, chingni duk sukkon, chingni ku·rangko knaeba nikja dake dongeama, ukode anga agana man·ja. Indiba anga chingni ia local, chingni ia gimik mo, ia sak 20 A·chik MLA donggiparangko, MDC donggiparangkoba anga indake mol·molna ska. Party-ko dongale, ia A·chik jatni an·tangtangko A·chikni chanchiode, A·chikni kamna an·tangtangko on·kangna, an·tangtangko A·chik inemina sakki on·na gita ia bi·anio iano chingna support ka·bo, mainanoba iade an·chingni re·baenggipa A·chik chadamberang, A·chik dedrangnan iade darangni personal gain mo, ma ge·sa nokna, ge·sa nokdangni, ge·sa nokkingni namgninasa ong·ja, indiba iade gimiknian na·song an·tangtangba, na·songkoba A·chikrangsa na·songko MLA ong·ata, MDC ong·ata. Da·o ia A·chikrangna na·songni dai chotani somoi ong·enga. Anga bebe ra·a na·song gimikan ia dai chotaniko, na·song ia A·chikrangna na·songna jean na·songko MLA MDC ong·atachim, uarangna na·song dai chotna gita, na·song iano support ka·na gita ku·rang on·gen inemina anga bebe ra·a aro na·songni re·baanikoba chinga nangnikenga. Security aro ia medical arrangement-ni bidingo DC-de indake agana. Jensalo chinga iako, ia hunger strike-ko start ka·amo, uno bia security aro ia medical salni sal chingko nirokna gita donachim ine agana, indiba da·o mijal chingni ia saksa okumu chakenggipa bia be·enni neng·nik maiba iako man·emina bia sibokachim, senseless-an ong·a, mijalde salgimikan senseless ong·a, da·si pring 5 bajiosa bia sense-ona sokbaa. Biko IV te·gittamrang on·ain ja·mansa, ORS maibarangko kanain ja·mansa bia bilakbaa. Una skangde darang doctor-ba re·baa dongja. Mijalba emergency maibao chingni public-rang chang gimik halla ka·ani ja·mansa aro ochi phone ka·emina maibatosa ia Dakopgre sub center-niko sakgni watata uasan. Dakemina mijalonisa uno da·o sambao ia medical-ni mitam team donge, ina agre una skangde darangba bang·ba dongja. Dakemina security-ni bidingode chingni ia skanggipa salon iano ia CRPF-rangkon, iarangkode donade dona. Una agre gipin mamungbade donga dongja. Minister re·baa skalde ong·ja, ia chingni demand-ko chingna nangnika gita assurance on·jatgipate chingade ino dontongjawa. Mainanoba iade chingade an·tangtangni ku·rang ong·jaha iade. Chingade iade chingni A·chik gimik ma·a-pa jongada noabirangni ku·rangsajok. Chingade chingni A·chik jat maiko nangnika, chingade ukosa chingade government-na chingade convey ka·enga. Uni gimin chingni A·chik jat chingko iano dongaikubo, iako man·a man·jatgipa dongaikubo inode chingade dongaigen.